enti Papa Stephen adom chebia eni die kwan so wo se woni ma bi yente ase a yemmisa wo enti eni die kwan so me hu ade bi na mente ase na me ba bebisa Papa Stephen adom chebia eni die kwan so me hu se ya wo na wo yire ya san mo ohoni ya san wo yire ya wo yire statue wankasa nso ya wo statue na minya mesumu no ene ye Christopher yi me hu asem bi wo Mose hu ma etoso mienu Exodus chapter 20 and verse number 2 to verse 6 wo baby nyame se ma ye nsum honi nyame se ma ye nye ma ye nsum ohoni bia ade bia ne seso honi ma ye nsum Exodus chapter 20 and verse number 2 na verse 6 no mpacha mo kenkan yam be hu wo enti me hu ohoni no eye me wanwa Papa Stephen adom chebia eni die kwan so yo me bi so wona wo man sori ma ne kwan se wo monya wo saa se enya won so en awo ma kwan na bia omoa na omo ye wo saa me pa cho we hu ana na waka biribi nso afa ho esanse e wo tworo kunkunim obo ade nyame no o se ma ye nsum honim bia nka na ho enka wanu ntumu ana na kasa bi mpie wanum akire se yes enka wanu ntumu ana na kasa bi mpie wanum akire se yes Minister Adom Chedia, the 8th generational prophet. Jesus. Me can you play? Yes. Me can you play? Yes. Me jinama Jesus. Me check the free air why yaso ye any obi bia samre waso bi so awutie ne na kase ba ye saka ayere ba be somo ene se ye maami bia dodo na frɛ no ma winis am say ote abutimem Germany or UK or so. Na mami edi kasa bi to mane ye Papa Stephen adom twedia o kire se ye Papa Stephen adom twedia embra na omeyina no ma winis nya ho abotre minu mienu ye ditum preko pese ensori ni bia minu se wo ye Pentecost ni omotwumadi ene moni ada ho enam Papa Stephen adom twedia na no kasa enuti ene mo ho aba mo so se tight ni bia na eye Old Testament ye breme Kristo sum breme enim ma winis woni mba ya adwene sebi mpenifo wanima wo ba ye me maabe enti unimete abofra obi aye bida na openi de obi anye bida enti mpempenso a wadru wo mpenyin fie mu no wo ya abofra ansa na wo ba be peni meso mi di wachi me maame no na ebom ukwasi na wo bisa no neke mepese wankasa ndo bia ho ano wan onye Philadelphia ba uko Pentecost twumuchu wudi inene wajaya minima sore mpepria uko ena no ukasa video so se bemfani ana mokoto mpa bakade me boa tie me Papa Stephen adom twedia bidna ne CPH se impo se mmiri bi beba na se wono Papa Stephen adom twedia free ma hwe enu bia medina ne nda so se obobom paye nti mra wotiasi ine hunu na hyene so ne ti na no kasa na wo ka no ne fitua na mo wasetani abrabom nti ma winis we nyade a Papa Stephen adom twedia kura na so obi wa no because wo nyute wo depend wo dui na se bi ene wo da ho akoma no se wo ma me ne mbo so nche a na se bi kamia ba ne se adwene no wo jato mi ndi watemti kasa na meka ne ye se de mpeni so ye madui na me ma me no nesa me ba wa be ka chiro se ma winis mpacho so nche de me a enkasa nkyere me se ebia yare na me yare na emumtie mi Papa Stephen na mi twedia osimo obi ampo hwe na oya sori mpo se oya sori mpo na ayarefo kura ba na nimu no ono mum wo kon kotudi anim obu kotudi wo yarefo no ina nkantom se wawu anaya eni ohunyi question bi bisa wo se e ka tu na bro na yewura na na akofo ado we free ayengua no so no se obo pa e mo ye statue edisi wo wo se kan ni takura de se boye de ye fa ye nka yedum ana wonte dam bia nyame ne pa bia ya won jana no me agoro ne fa material say yes zarof na mo de tiwias no enunti no wasma ye se onipa ya ade a osayeyi ne se wo anyi na ya mesindi Papa Stephen adom twedia ebo no modi wa kwania so bia so minim de papa yi wadi ayemo
question na wo bisa no me bisa question na na akofo ado ni state to no yesi secondary enuti ya kenka Daniel chapter 3 na efi verse 14 nso kona yehu se abra ohene Nebukadnezar abra wo sen boni no si kuro wo nyina fo enkoto nso boni yehu emrantie biensa bi ano manam ne namfo ene Daniel eye Shadrach Meshach ene Abednego wo mo ka kire wo hene ne se empo se yenyam kupon anye ene a yade o mo koto ojani wo mo so wo nkoto nsore ohoni bi anya ni pade de sai na nagufu yasi eno bema eja ne hye no aye hyetai 7 ne yade o mo koto ejani buya nana se nana empo se nyame amesom yenya nyame ameji yenya ade biara yede nipa de nensa aye yanskoto nsore sa ade ne da eno ti Papa Stephen Adom Chedu eni de kwan su yo sesi ya wo honi na yaye no eye den ye bekoto asore wa na me pacho wenum nsam a wo si ye ntine ma bi ase a ye mmisa no eno nti ena me bisa yasen uhoni woyere yasen ni bi enti papa eye Kristosum kwan so eye ana se yaya wo saa na wahu ana na waka hu bibi no si yemfensum na ana no si yemfensum no masem bisani we de tie mentiase se Kristo ni sofo makwan me yes no ye wo stati ni ye wo yere nso saa Papa Stephen Adom Chedu a mentiase nti ene de ya asembisa na me bae nti na msi church members we kokola wo nka ho church members hwe o ma yenye vigilant question bi wo kwa wa wo bisa no kura no wo sa so nya ho anu yi enti me kan ma waso wate se Papa Stephen Adom Chedu a onfa onu koye ohun bi eye nipa ene ehu na hye no so se papa no da bi ye ntwam owu ansa na ya beye ni statue mposu wose ye de beye ne kaidum da bi wote ase ya ye ade ahye na nimunyam se wo bete ho ase ate ho ase prekope nsem bia na mo kan wo mo platform so na di ntina Papa Stephen Adom Chedu a oton so bolo oton pa baka de oton die me mamu bi quotation mamu wuridi enzo so mo se dabi mo bo ma bi free se die papa ne ye bie ni wa eye mo fe se nya wo fa tena wo chapel ho kan wo chapel na sep na munja ye Papa Stephen Adom Chedu a na ewiye mri mu Nyankopon free soro en fata ban ma se ne wo hwehwe se ogbonu no dabi Nyankopon ofa nipa so ofa nipa tibia so eno wade aye na wanwa adwuma obi so be wridi quotation bi a o kire se ye brim kura de Yakopon tumi no won fa mo bibia the prophet bi ni ho ina de ya Papa Stephen Adom Chedu a ya ne friend prophet onu ankasa de o se onu no oye brother na ye kuna hye ne nso maami bi so se mesere mo adofo no matiefo se wona woni Papa Stephen Adom Chedu a enya adwene a me gina o platform so emeto ayampia emma field ne so yesre afi sakasa we enkoma Philadelphia bebiara wo hweme uko bi ni platform so a nese woni Papa Stephen Adom Chedu anya adwene nese wo kana adwene a menko di nipa natem eba ne saa wonye good witness wonye good witness. I'm telling you ti kasa na mesa kan bi say be a me ne papa anya adwene nese wa ba me platform so a don't come and insult me. The moment I will insult me, no, you have given that person morale, one man power to come over you. A one of you over done this sultan time, this should buy bonnet. It may sermon Philadelphia this year. So also here Philadelphia bar. Men can go for platforms and could diatem. And the one I describe by Bakadia Manco for there be in Pabakadiano, Yanton the drugstore and walk describe one more. Let them come by themselves and testify the good work of our Lord Jesus Christ through his prophet Stephen Adom Chedu edunu me ba o mkofo se me mboni ye Chedu a ana man kan ye so odofo
Yekuti nsema na maami oka. Na bomodin se wodi ti nsem no. Wono ankasa asem na wo ka nankasa no. Wadi nka ya conclude wie. Se papa se na ntwedi ase yensom ohunyi no. Papa se na ntwedi a platform bay inu begina so. Platform bay inu begina so a o ka se yekoyo ohunyi mfinso ne yensom no. Mama yehu Kristo mayo. Mama yenhwehwe nyame e mayo. Nyame ka twatwe ane. Enti papa eni de kwan so masem bisani. Wo hu se yaye wo saa. Na wo hu no waka ho biribi. Wona wo ma kwan se yenya wo saa. Ana church members na de odo akoye wo saa. Na yeye wo saa no nso waka ho biribi ana. Esanse nyame ose ochi. Bo se hu me tosumi enu etie duo no. Nchichemu nan kosinsia no. Erade achi wade ompe. Sara na Daniel chapter 3 verse number 14 nso kono. Eno nso emrantie ne kaase dabi ade biara yem soma ade biara yasre yem koto nsoro honi bia. Nti papa Stephen Adom Chedua eye se yasen wo na wo yeri nyina saa eya na basem bisani aya mundimu fi asem kakrawai ma winis mesre mundimu fi asem ne wiase beda ho yesi esuanti ene onwam etikopo ni esi tufu nesa wo so wonti a mo kwante ade e ka mani no na munya madwane afiri ma ene munhu bebi a modi muti so a na afi de TikTok so na du 24 hours ma begina so na dede kasa hunu sa mesere mo di ulem yesu ndi elem na yen yehu papa ahye ne so yehu nyoma pa ewo ni mo Philadelphia no mu bi no so ewa asori no ma omo ye kokole fo omo ye behwema menka nti omu ni gidi nyinya hotoso ho ene ka cho se wo ye Kristoni a ensofhwe nto ensofhwe no Bible se beba na enye de be seno nti wo ko ha kakra bi ma na mu yiyim nipa no pi wo Philadelphia mu ko ha kitikiti na mu yiyim mesramo mo ko ha bi ma mu susu nkasa na mu susu ni nkomo na mu susu se mo to mo ho jina opinti wo urade mu na se wo ba no yare mpo no yare ya jina pinti na manyangopo hunu se na chi inenenim bibi wo hoka no ho a eyo urade na no ye enti anyumunyam no femo no asafa urade me fe kudira kekakekem ni huma bibi e wakotena maami a o ye program ni program so a o ka se wa ko papa die mu ko to pa bakade nso ne bansla 1 year ni is a difference bia dabi you can ubeye shia na wa yeshi ubeye nyusu a na wa yenyo na se wona ba kusia wona ba kusia de it can be possible so medium light ya the only thing you can see is darkness until I switch on the light and now we lightness. So the two cannot match together unless you switch one off. Then if you want to see the darkness, you will see it. The man should make family casa videos number 2. Ghana mebunu bibia wuti me say. Okay? If you are looking for God, wherever you are, that you are listening to me, when you see your fellow man, you have seen God. Open yame ehun pa ewo wo wabra bomu pa uhuni pa shenenso entina okan bebe say onipa uhunu omomotan no onyankopon wa uhunu no ono na wodo no de so bi ka se odo nyankopon na so time ni nua oyo torofo we ya justice, the God of justice. That is period. That is what I can tell you, and that's what I can say. If you are looking for God, wherever you are watching me from, the moment you see your fellow mankind, you have seen the God that you are expecting or you are looking for. And the same way that if you are looking for the devil, the Satan, it's the same person
as a human being like you. You can even be your own Satan. One can say to me your own bronsam. So don't go and stand somewhere whilst you have problem with someone. You have not solved that issue with the person, and you are telling me you are going to the mosque or you are going to the church to pray. It is even written that if you have any issue with someone, even in the courtroom, make sure you go back and settle with the person before the person take you to the court. The fellow man, your fellow man is your God. Your fellow man is the Satan. Why am I saying this? I have told you, say light and darkness cannot match together. But yet, light, the moment I mess on, it will give me light. The moment I menstruation off, it will give me darkness. So you can be your own darkness and you can be your own light. And another teaching, sir, Davofra Menya Mereno, Mebana Minima Beche Sanchez Chileno. Enti, dear Tini, so Bimpo Kasembi, Nasemono Yasema wo. Opa, don't accept it. Don't agree with the person, because Bible said when two people agree on one issue, the matter is established. So you have to decide and choose for yourself. The same thing. We are the tree of life. We are not the tree of death. Inti mesre mama winis nyanwa botre na so baba papa di ma bra ne begin titiepa ne begin chechirepa ni jai se obid na platform so o TikTok no so na wo to ayampia e de ba eye pelch ne so no ye won shira so nyanwa botre na utie ma no kase. Bye bye. Metumi asoria wayeye techema da bodie mu wayeye wayeye Oma tati ebiania o fresh koko tuma Oma eni ebediana fajidie kate